Ekkert réttlæti er að stjórnvöld grípi inn í rekstur WOW með beinum hætti, segir forsætisráðherra. Það verði mikið högg fyrir ferðaþjónustuna ef allt fer á versta veg. Fjármálaráðherra segir ríkisstjórnina viðbúna ef meiri háttar röskun verði. Atvinnurekendur og sex verkalýðsfélög luku sáttafundi í dag fyrr en áætlað var vegna stöðu WOW sem hefur áhrif á kjaraviðræðurnar. Enn á eftir að ræða launaliðin. Efnahagslegar forsendur fjármálaáætlunar ríkisstjórnarinnar eru brostnar áður en hún kemur fram, segja stjórnarandstöðu þingmenn og leggja til að hún verði dregin til baka. Fjármálaráðherra ætlar ekki að afturkalla hana. Komiði sæl. Forsætis og fjármálaráðherra telja ekkert réttlátt að það að stjórnvöld grípi með beinum hætti inn í rekstur flugfélagsins WOW. Forsætisráðherra segir óvissuna ennþá mikla og það yrði mikið högg fyrir ferðaþjónustuna ef allt fer á versta veg. Fjármálaráðherra segir stjórnvöld viðbúin ef meiri háttar röskun verður. Staða ferðaþjónustunnar í ljósi stöðu flugfélagsins WOW brann á mörgum þingmönnum í óundirbúnum fyrirspurnum við upphaf þingfundar síðdegis í dag. Enda ekki skrítið, þar sem Skúli Mogensen forstjóri rær nú lífróður til að koma í veg fyrir gjaldþrot. Reynt er að fá lánardrottna til að breyta skuldum í hlutafé og fá nýja fjárfesta að borðinum. Stjórnvöld hafa ekki gefið upp mikið síðustu daga viðbrögð, en fjármálaráðherra sagði á Alþingi í dag að sérstakur starfshópur hefði verið að störfum í marga mánuði sem hafi undirbúið viðbragðsáætlun stjórnvalda. Ég hef sagt það nokkrum sinnum opinberlega að ég telji það ekki réttlætanlegt að setja skattfé inn í áhættu rekstur eins og þennan og þess vegna er það ekki hluti af okkar áætlunum að gera neitt slíkt. Bjarni segir stjórnvöld hins vegar þurfa að vera viðbúin ef einhver meiri háttar röskun verði. En þær aðstæður hafa ekki ennþá skapast sem betur fer, en við erum viðbúin því ef að það gerist. Forsætisráðherra segist hafa þungar áhyggjur á stöðunni en það sé óvissa framtíð WOW mikil. Það er hægt að segja frá því að félagið fundaði með samgöngustofu og er að fara yfir sínar áætlanir með samgöngustofu. Við vitum það að það er verið að safna saman skuldabréfa eigendum til þess að skoða einhverjar aðgerðir fyrir félagið og við auðvitað fylgjumst með því en óvissan er ennþá mikil. Auðvitað yrði það mikið högg fyrir ferðaþjónustuna ef allt fyrir á versta veg en við bindum auðvitað en þá vonir við það að þetta geti gengið hjá félaginu. Hvað með inngrip stjórnvalda? Kemur það til greina? Við höfum að sjálfsögðu farið yfir þessi mál og við teljum ekkert réttlæta það að ríki grípi inn í reksturinn með beinum hætti. Stígur, þú ert búin að fylgjast nákvæmlega með þessu í allan dag og síðustu dag. Hver er staðan núna? Það er mjög erfitt að segja, samt alveg ljóst að WOW er í mjög tvísinni stöðu, hann gerir á bláþræði í rauninni. Það sem við vitum er að WOW skuldar fullt af pening. Þetta er með yfir 20 miljardar og helstu verkefni Skúla Mogensen núna hafa verið tvö. Það er annars vegar að reyna að sannfæra þá sem hann skuldar að gefa þær kröfur sínar eftir í skiptum fyrir hluta fyrir félaginu og eignast þannig í rauninni minni hluta í félaginu og hins vegar að reyna að fá nýja fjárfesta að borðinu sem getur þá komið með nokkra milljarða innspýtingu í félagið fyrir launum og rekstrinast í ánæstunni og þeir myndu þá eignast meiri hluta og Skúli vonar auðvitað að þetta sé heillandi tilboð fyrir þessa fjárfesta að fá fyrir kannski sanngjarnt verð meiri hluta í lítið skuldsettu félagi ef þessar áætlanir ganga eftir. Svo samhliða þessu höfum við áverið að ræða við samgöngustofu sem getur svift félagið flugrekstrarleyfi ef að reksturinn þykir ekki nógu tryggur. Það fást litlar upplýsingar ganginn í þeim viðræðum sem standa ennþá og Skúli hefur ekkit vilja gefa kost á viðtali í dag. Hann hefur ekkit gefa kost á viðtali en þessi alvarlega staða hún lítur að hafa áhrif á flugfélagsins. Flug áætlunin á vefélagsins hefur farið aðeins og skorðum í dag, senkanir og niðurfellingar og svo framvegis. Svanhvít Friðriksdóttir upplýsingafulltrúi WOW, hún sagði við okkur í tölvupósti núna fyrir klukkutíma að undanskildu Lundúnaflugi sem er fellt niður í kvöld og Las Palmas flugi sem verður frestað 4-5 tíma á morgun, þá eigi allt flug á morgun að vera á áætlun. En það er alveg ljóst að það eru mjög margir óvissir sína stöðu og formaði neytendasamtakana, sagði við okkur í dag að það hefði allar línur verið rauðglóðandi hjá þeim. En hvað með fréttir af því að einhverjar vélar hafi verið kyrrsettar? Já, Morgunblaðið sagði frá því að það er leigufélag í kínversk reigu sem heitir Yinxiang sem á tvær vélar sem WOW er með á leigu og þær hafi verið kyrrsettar vestanhafs í dag. Og málið er að WOW skuldar líka Isavia fyrir lendingargjöldum og svo miklu peningar.
Og Isavia getur, og þetta svolítið merkilegt vegna þess að þetta tíðkast eiginlega hvergi annars staðar í heiminum. Þeir geta, ef flugfélag fyrir þrót, kyrrsett vélar sem að flugfélagið á ekki, heldur er með á leigu. Og krafið svo leigufélagið sem á vélina að greiðslu þessar skuld. Og þannig að það kannski ekkert óskiljanlegt að þessi leigufélög vilji forðast að senda vélarnar til Íslands og hætta á að Isavia kyrrsetti þar. Nákvæmlega. En þetta hefur áhrif á allt samfélagið. Já, sannarlega og það eru meira að segja kjaraviðræðurnar, stóra máli í samfélagum undanfarnar vikur, þeim að slegja á frest í dag út af þessari stöðu. Annar fundur í deilu atvinnureikenda við félögin 6, VAFR, Eblingu, Verkalýðsfélög Akraness og Grindavíkur, Landssamband íslenskra verslunarmanna og Framsýn á Húsavík hefur verið boðaður klukkan 10 í fyrramálið fyrir atbeina ríkissáttasemjara. Formaður VAFR segir að óvissa VAR hafi áhrif á stöðuna í kjaraviðræðum. Bara mátum stöðuna þannig í dag að vera ekki að kannski fabúlera einhverjar mögulegar lendingar í þessu heldur bara hingra til morgundagsins. Ragnar Þór segir jafnframt að hugsanlegt fall vá geti valdið meiri verðbólgu sem þýði að setja þurfi fyrirvara á samninga og þak á verðbætur á húsnæðislánum. Þannig að við séum þá allavega með einhverja varnaglein í okkar samningum til þess að verja fyrst og fremst íslensk heimili fyrir mögulegum áhrifum á því að flugfélagið annað falli. Við erum ekki byrjað að ræða launaliðin en við skulum sjá til þegar þær viðræður hefjast og vonandi gerist það sem fyrst, vonandi bara strax á morgun. Ég bjartsýnn á það að við náum saman eða allavega einhverjum svona lendingafleti hvað var það launaliðin að þá klárast þetta fljótt og vel en það náttúrulega undir okkar við sem undir komið hvenær það gerist. Að óbreyttu hefst næsta verkfallslota Eblingar og VAFR á fimmtudaginn og stendur í 2 daga. Frá með 1. apríl og út mánuðin hætta strætóbílstjórar á 10 leiðum að keyra á álagstímum alla virka daga í 2 stundir á morgnana frá 7 til 9 og síðdegis frá 4 til 6. Þá eru boðið 4 3-daga verkföll í apríl og ef ekki næsta semja fyrir 1. maí hefjast ótímabundin verkföll þann dag. Efnahagslegar forsendur fjármálaáætlunarinnar eru brostnar áður en hún kemur fram, segir þingmaður Viðreisnar og fleiri stjórnarandstöðu þingmenn taka undir orðans. Fjármálaráðherra segir að alltaf séu óvissuþættir og áætluninni verð ekki breytt. Fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar til næstu 5 ára var kynnt helgina. Alvarlegast eru þetta að efnahagslegar forsendur áætlunarinnar eru raun og veru brostnar áður en hún kemur fram. Þau vandamál sem blasa við í ferðaþjónustunni hafi áhrif, staða vá og loðnubrestur, dregið hafi úr vexti, einkaneyslu, fasteignamarkaðurinn, sýnimerkjum kólnun og kjaramál séu stór óvissu þáttur. Fjármála áætlunin var rædd í óundurbúnum fyrirspurnum í þinginu. Nú eru forsendur áætlunarinnar brostnar og innan við 2 dögum eftir að hún birt. Við höfum öll haft áhyggjur af stöðu vá í langan tíma og hæstvirtur ráðherra tók undir þetta í MBL. Í morgun, án þess að hafa gert nokkra tilraun til að svara því hvernig á að bregðast við. Tekjustofnar ríkisins hafa dregist saman með afnámi auðlegðarskatts og lækkun veiðigjalda og neysluskatta. Það hefur ítrekað verið varað við því að þetta eru auðvitað eitraður kokteill að ætla að ráðast í fordæmalausa útgjalda aukningu eins og hefur verið stefnuskrá þessar ríkisstjórnar og lækka skatta á sama tíma. Er okkur ekki óhætt að gera ráð fyrir því að ríkisstjórnin muni draga til baka fjármálaáætlun sína og fresta þeirri umræðu sem tilstóð að hafa hér í þinginu á morgun í ljósi þess að forsendur áætlunarinnar standast ekki. Að sjálfsögðu mun ríkisstjórnin ekki afturkalla fjármálaáætlun sína enda er hún byggð á gildandi hagspám. Það er vakin athygli á því að það eru óvissuþættir í efnahagsmálum eins og alltaf á við. Rannsókn Roberts Mueller sérstaks saksóknara leiddi ekki í ljós neitt sem sannar að Donald Trump og menn hans hafi haft samráð við rússnesk stjórnvöld í aðdraganda forsetakosningar í Bandaríkjunum árið 2016. Mueller skilaði skýrslu sinni til Williams Barr, dómsmálaráðherra á föstudaginn og Barr sendi útdrátt úr skýrslunni til Bandaríkjaþings í gærkvöld. Í útdrættinum kemur fram að engin sönnunargögn hafi fundist ólöglegt samráð við Rússa. Ekki fékkst niðurstaða hvort forsetinn og hans menn hindruðu framgang réttvísinnar. It's a shame that our country had to go through this. To be honest, it's a shame that your president has had to go through this before I even got elected. It began. And it began illegally. And hopefully somebody's going to look at the other side. This was an illegal takedown that failed. Bandaríkjaforseti telur að rannsóknin hafi hreinsað hann algjörlega af allri sök.
Nancy Pelosi, leiðtogi demokrata í fulltrúadeild Bandaríkjaþings og Chuck Schumer, leiðtogi demokrata í öldungardeildinni, eru ósammála því. Þau segja í sameiginlegri yfirlýsingu að nauðsynlegt sé að birta skýrsluna í heild sinni, að Barr sé ekki hlutlaus og að útdrátturinn veki fleiri spurningar en hann svarar. Dmitri Peskov, talsmaður Rússlandsforseta, sagði í útvarpsviðtali í dag að loksins væri komin staðfesting á því að rússnesk yfirvöld höfðu ekki reynt að hafa áhrif á forsetakosningarnar. Þá sagðist hann vona að niðurstaðan eru til þess að styrkja samband ríkjana. Og þá skulum við líta til veðurs. Komið sæl. Það búið að rigna nokkuð mikið hérna sunnan á Vestalands og sérstaklega við Breiðafjörð. Þar eru úrkomi viðvörun gul í gildi fram á kvöldið en þegar þessi skil núna fara yfir að þá ætti nú úrkomana minka talsvert. En við tekur svona suðvestan allt með slitujeljum hjá okkur og við sjáum að læðirna koma svo hver af annari þar sem þessi fyrirstöð hæðir heldur velli hér við Bretlandseyjar. Það verður nokkuð hvasst í suðvestanáttunni fyrst svona sinn, seint í kvöld og nótt og gæti slegið í stormin hér á norðvesturlandi sérstaklega en nokkuð rólera svona í fyrramálið og svo þegar kemur fram á morgundaginn að þá svona dregur úr jeljónum hérna vestan til en það verður alltaf bjart hér allan daginn og austan til á landinu. Og síðan við höldum áfram að þá verður útsendingur í þessu meir og minna jeljagangur og nokkuð hvöss jél sem gangi yfir landið á miðvikudaginn og þetta mun svo halda áfram svona út vikuna. En við komumst ekki lengra að sinni, verið sæl. Þessum sett tími lokið og nú styttist í að landsleikur Frakklands og Íslands hefjist í beinni útsendingu frá Frakklandi hér í sjónvarpinu og þess vegna þessi fréttatími í styttra lagi. Það eru næstu fréttir í sjónvarp og útvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf má finna nýjustu fréttirinn á rúv.is. En við segjum þetta gott að sinni verið sæl.